Konta, djawees 27 di ougùstùs, Gobièrnu di Kòrsou a sinta papia ku representantenan di supermerkadonan pa asina pasa den e reglanan di higiena i distansiamentu sosial. Naturalmente nos a pasa tambe den e algun palabrashon nobo ku nos tin ku bai tene kuenta kuné. Ta p'esei mi ke bai pasa un ratu dor di esaki pa asina informá nos komunidat tambe riba e último desaroyonan riba esaki. Tur supermerkado, minimarket òf toko mester pone hand sanitizer na entrada. Kiko esaki ta nifiká? Na momento ku e kliente yega mester por tin asina e hand sanitizer na entrada ku e kliente por disponé di dje. Natural ta keda na e kliente mes si e ta hasi uso di esaki si òf no. Gobièrnu di Kòrsou ke pidi por fabor tòg pa por fabor hasi uso di e sanitizer aki. E no ta mata niun hende, naturalmente, semper i kuando tur hende por drenta den e supermerkado hasi uso di esaki pa asina nos por protehá nos mes, nos famia i henter Kòrsou. Tur supermerkado i minimarket òf toko mester limpia garoshinan despues di kada kliente promé ku e siguiente kliente ta hasi uso di esaki tambe. Esaki ta papia pa su mes. Tin intenshon ku kada bia ku un kliente ta bai hasi uso di e garoshi nobo, ta hopi importante naturalmente pa e supermerkado sòru pa e garoshi ta limpi i seku pa e kliente por hasi uso di dje. Ta prohibí pa kana sin garoshi den supermerkado, minimarket òf toko, asta si ta pa pan so bo ta bai pa bo kumpra. Esaki ta papia tambe atrobe pa su mes, pasobra dikon? Loke nos ke hasi ta nos ke yuda promové e distansiamentu sosial. E garoshi mes ta yuda den e kaso aki. Ta p'esei ta importante pa tur hende por hasi uso òf hasi uso di un di e garoshinan aki. Ora ta trata ora bo tin toko chikitu òf minimarketnan ku ta chikitu, no ta tur tin un di e garoshinan aki. Anto akinan nos ta promové pa por fabor hasi uso di e makutu e ora pa bo por tene e distansiamentu sosial. E supermerkado, minimarket òf toko mester tin strepi òf otro markashon pa marka distansiamentu sosial na kaha i den e hanchinan i na balinan. Esaki tambe dikon e ta importante pasobra una bes ku hendenan yega na kas hopi bia bo ta haña hopi hende ta boncha boncha na e kasa òf na bali. Antes si nos ke evitá. So ta netamente distansiamentu sosial ta esun ku nos ke promové. Anto akinan ta esensial pa nos tene kuenta naturalmente ku tur e liñanan ku tin abou pa evitá ku esaki ta sosodé. Te un máksimo di dos hende di kada kas por bai hasi kompras mes pareu. Anteriormente esaki ta un di e e akuerdonan nobo ku nos yega na dje ku e supermerkadonan, pasobra anteriormente tabata trata kinan di solamente un hende di kada kas lo por bai hasi e kompras. Den e kaso aki e por bai te un máksimo di dos hende por bai hasi kompras e ora ei. Si bosan ta huntu, naturalmente bosan dos huntu ta kana tras di e garoshi òf banda di e garoshi pa evitá asini ku atrobe nos ta limitá e distansiamentu sosial. Ta prohibí pa sinta bebe òf kome paden òf pafó di supermerkado, minimarket òf toko. Por kumpra bai kuné sí. Akinan ta sumamente esensial pa nos para ketu riba dje pasobra importante ta ku nos hendenan ta yega kumpra e kos bebe bai kuné. No keda hang. So e si nos ke evitá pa evitá ku atrobe no bo ta haña bo ku un otro un aglomerashon ku ta tuma lugá. Mester limpia mashin di swipe despues di kada transakshon. E punto aki ta hopi esensial pa para ketu riba dje nos mes ta eksperensh'é personalmente tambe pasobra dikon Hopi bia loke bo ta topa bo kuné ta ku hende ta yega ku su karchi, anto una bes ku hoy en dia e karchi na e mashinnan a modernisá masha hopi mes ku bo ta yega pip sin ku bo tin no di bai hinka den e mashin. Pero ainda si bo tin ku hinka den mashin bo tin ku bai hinka bo pin code si. Anto akinan ta bisí pa evitá ku tur bia un otro hende ta bin pasa e malesa pa otro òf e virus pa otro. Den e kaso aki nos ta pidi por fabor pa despues di kada transakshon Spuit i limpia e mashin aki. Empleadonan di supermerkado, minimarket òf toko na tur momento mester implementá reglanan di higiena i distansiamentu sosial. Esaki ta papia pa su mes. Hóbennan i muchanan bou di dieseis aña tambe por bai hasi kompras. Esaki tambe ta un di e reglanan ku a bin un kambio den dje pasobra dikon Anteriormente, na momento ku nos tabata tin nos toke de keda, anteriormente ku nos tabata pone hopi limitashon pa asina nos por protehá nos komunidat, un di e reglanan ku nos a bin kuné ta ku hóbennan bou di dieseis aña no ta bai supermerkado òf toko òf minimarketnan. Den e kaso aki, awor aki sí esei ta posibel. E kantidat di hende. Den lift mester keda limitá pa tene kuenta ku e distansiamentu sosial. Esaki tambe ta papia pa su mes. I hopi importante, supermerkado, minimarket i tokonan tin ku okupá solamente 50% di hende den e espasio ku nan tin, te un máksimo di 250 hende. Gobièrnu di Kòrsou ta publiká e máksimo kapasidat di kada negoshi pa klientenan por wak. Kiko nos ke men ku esaki? Si normalmente bo lugá, bo supermerkado, bo toko òf minimarket, kon mi ta duna un ehèmpel, si bo lugá normalmente ta tuma 50 hende, huntu ku bo trahadónan inkluí, naturalmente awor aki loke nos ta pidi ta pa minimalisá esei, bah'é ku 50%. Esei ke men di, si mi keda riba e ehèmpel di 50 hende, ku ta te un máksimo di 25 hende bo por tuma. Awor si resultá ku bo kompania òf bo supermerkado por tuma 500 hende, anto nos ta pidi bo por fabor, òf 600 hende, anto nos ta pidi bo por fabor pa bah'é ku 50%, esei ta nifiká ku ta 300 hende por bai den bo supermerkado i nan si nos a pone un máksimo di 250 hende. Ke men, kualke organisashon bo ta, kon grandi ku bo ta, no ta maka uit, loke nos ta pidi bo ta bah'é na 50% te un máksimo di 250% ku lo bo por tuma simultáneamente den bo negoshi. Esta, huntu ku bo trahadónan i huntu ku bo klientenan. Finalmente, papiando tambe ku e representantenan di supermerkadonan, a pidi, a sugerí pa klientenan por fabor bin hasi kompra ku bo lista den bo man i tambe supermerkadonan na e momento aki no ta e lugá adekuá pa sosialisá. Esaki ta pa nos por rekordá tur nos habitantenan di e totalidat aki pasobra ketu bai nos ta den un krísis. Danki pa bosan atenshon i por fabor sigui nos via di nos kanalnan ofisial di gobièrnu òf via di bo media preferí pa asina bo sa di e último desaroyonan rondó di Covid 19 na Kòrsou. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso pa esei. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di 2 meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Djarason 26 di ougùstùs Gobièrnu di Kòrsou a tene un webinar, esta un enkuentro online, kaminda invitá tur kabes di skol i direktiva di skol pa papia. A papia riba e protokòlnan eksistente pero tambe a papia di e palabrashonnan nobo pa tene kuenta kuné den e mundu di enseñansa pa ku Covid 19. Ainda tin mas punto pa aklará naturalmente, pero a palabrá ku ta keda informá otro riba e último desaroyonan ketu bai i e impaktonan ku Covid lo por tin riba nos mundu di enseñansa. Nos a palabrá tambe ku nos ta bai atendé trese kambionan, esta gobièrnu ta bai trese kambionan den e protokòlnan eksistente pa asini tòg e por e por, bo sa, topa ku e práktikanan real ku ta tuma lugá den e mundu di enseñansa pa ku Covid 19. Primer una bes ku e kambio tuma lugá, mes ora gobièrnu di Kòrsou ta repartí esaki tambe pa tur e instanshanan, pa tur e skolnan, pa tur e direktiva di skolnan, pa asina tur hende por keda informá di kon aktua den kaso ku kualke un situashon presentá pa ku Covid 19 den un skol. I men keda pendiente pa mas informashon natural por subi riba e kanalnan ofisial di gobièrnu òf sigui bo media preferí. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso pa esei. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon, tuma distansia físiko di 2 meter i sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Gobièrnu di Kòrsou ke pidi tur habitante òf negoshante ku si bo tuma nota di preisnan eksorbitante pa produktonan di kuido, higiena i limpiesa tantu pa komersio por mayor komo tambe komersio na detal, manda mesora un WhatsApp na sinku 11 14 44. Gobièrnu a introdusí un regulashon di e márgen di preis máksimo riba e siguiente produktonan, hanskun tantu di latèks komo tambe di silikon, produkto pa desinfektá man, spray pa desinfektá. Wipes antibacterial, alcohol pa limpia, den e caso aki 60% of mas, termometer y diferente fruta y berdura cu ta contene un dosis halto di vitamina C. Ta p'esei den e caso aki gobierno ta pidi bo cooperacion pasobra naturalmente den e periodo aki nos ke pa tur hende por tin acceso n'e productonan aki. Anto nos no ke pa yuende por habusa di otro riba e totalidat aki. Sigui mas informashon ofisial via di e kanalnan di gobièrnu òf via di bo media preferí. Distinguido pueblo di Kòrsou, mi ta konsiderá esaki un momento importante pa mi kompartí algun pensamentu ku boso i asina duna mas transparensha pa ku e proseso pa por yega na un akuerdo ku Hulanda pa ku sosten finansiero. Manera a ser anunsiá Kòrsou lo risibí un bishita di trabou di Sekretario di Estado señor Knops dianan dos pa tres di sèptèmber. Durante su bishita e lo tin kombersashon entre otro ku nos gobernador, Señora Lucille George-Wout, mi mes persona, pero tambe e lo tin enkuentro ku entre otro partnernan sosial. Ku nos pais ta den un situashon prekario i ku nos tin retonan sosial ekonómiko ta grandi ta un realidat. Riba esaki ta bin aserka ku nos ta eksperenshá kresementu di kasonan di kontagio lokal di Covid 19 loke por tin su reperkushon sosial ekonómiko. No obstante e situashon difísil aki, Kòrsou te ku awor a logra mantené un gran kantidat di kupo di trabou, sostené empresarionan individual i duna alivio dor di por ehèmpel karchi sosial na esnan ku mas nesesidat den nos komunidat. Esaki nos no hasié nos so. Hulanda a sostené nos den esaki i nos ta agradesido. Ta di vital importansha pa nos komunidat superá e retonan ku nos ta konfrontá den e periodo ku ta bin i ku gobièrnu por sigui duna e sosten nesesario na nos pueblo. Mientrastantu, nos ta traha pa bolbe start nos ekonomia, rebibá nos sektor di turismo i jumpstart proyektonan ku ta trese mas aktividat ekonómiko i krea kuponan di trabou. I p'esaki nos mester di sosten finansiero urgente. Ta un bèrdat ku esaki nos no por hasié nos so. I mester di yudansa, manera ta konosí, Hulanda a ofresé pa yuda bou di algun kondishon. Un di e kondishonnan aki ta institushon di un Caribische Hervormingsentiteit pa medio di lei di konsenso i tambe ehekushon di asina yamá Landspakket ku ta kontené reformanan struktural. Banda di esaki nos mester raportá promé di sèptèmber te kon leu nos a kumpli ku e kondishonnan mará na e di dos transh. Pa ku e kondishonnan mará na kontinuashon di sosten finansiero, ta bon pa mi trese dilanti ku tin kombersashonnan andando entre Kòrsou i Hulanda pa ku kontenido di e lei di konsenso ku ta regardá e instituto i e landspakket. Spesífikamente pa ku e landspakket, Kòrsou no tin mashá opheshon pa ku e proposishonnan. Todo lo kontrario, e landspakket ta reflehá den liña grandi loke Kòrsou mes a proponé den su strategia di kresementu i siguidamente den e programa pa sobrepasá i reformá, hervormingsprogramma. Nos ta den kombersashon ku Hulanda awor aki tokante di e entidat, spesialmente tokante kon proposishon di lei ei ta pas den nos leinan i e outoridat, e bevoegdhedennan, di e entidat di reforma aki. Nos ke hasi uso di e bishita di Sekretario di Estado pa netamente huntu yega na un resolushon pa e puntonan ku pa nan ta importante pero tambe pa nos, pa nos dal e siguiente paso i segurá e finansiamentu urgente ku nos mester pa atendé ku e situashon di krísis kousá pa e pandemia global ku ta Covid 19. Mi ta boga aun mas pa lokual semper mi a bisa ta huntu nos tin ku yega na e solushon. Sigur na e momentonan aki mi ta kere ku Kòrsou i Hulanda mester por haña un manera pa traha huntu na benestar di nos pueblo. Mi ta konbensí ku Sektario di Estado Knops ta kompartí e pensamentu aki. Mi lo sigui informá boso tokante di e resultadonan di e kombersashonnan. boso tur ku ta sigui nos a traves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos relato di dia di awe djadumingu dia seis di sèptèmber di aña 2020. Esaki ta un relato di dia ekstraordinario durante kual dòkter Izzy Gerstenbluth lo bai kompartí ku nos e último akontesimentunan rondó di coronavirus den nos pais. E mes ta na kas den kuarentena obligatorio, pero nos ta bai habi un sirkuito virtual pa e komuniká ku nos. Di e forma aki ta pasa palabra pa dòkter. Dòkter, bo ta ei? Bo ta skucha nos? Sí, bon dia señor Figueroa. Bon dia tur televidentenan, oyentenan, tur hende ku ta sigui nos riba e kanalnan di gobièrnu. Un bon djadumingu, anto un bon dia pa tur hende. Mi ke kuminsá ku duna e sifranan di awe, e último akontesimentunan den pa lokual ta toka e kasonan di Covid. Ta asina ku a drenta resultado di 64 tèst ayera, di nan a sali kuater hende nobo ku a tèst positivo. Unu di nan tin. No por detektá esei. Lo mi bin bèk riba esei un djis aki. Tambe ta tin seis hende èkstra ku tabata positivo pero entretanto a rekuperá. Anto tin un persona ku a wòrdu atmití na hospital. Kimen na tur manera boso ta mira riba e pantaya nos tin na tur for di mart sorry 92 kasonan positivo ku a tèst na Kòrsou, di lokual awor aki 46 ta kasonan aktivo, 45 entretantu a rekuperá, un persona a fayesé i un persona ta atmití na hospital awor aki. E esei ta lokual ta toka lokual a sosodé te ku awor aki. Tin hopi bia nos ta ripará tambe den redenan di prensa pero hende ta puntra pa e clusternan, pa e linknan ku nos ta bisa ku hende a test no ta nos a haña un link pero na otronan nos no haña link. Hende ta preokupá si a haña link entretantu si òf no òf ta bin bèk pa pidi eseinan ku esei ta krea onduidelijkheid por ta. P'esei mi ke mustra e siguiente pantaya pa purba splika kon ta pará ku e clusternan, kiko ta un cluster, kuantu cluster tin, anto e tipo di preguntanan ei. Ke men si mi por haña e siguiente plachi ta e ora ei pa mi mustra esaki. Esaki ta un schema, anto mi ta sumamente gradesido na mi kolega ta Noredis Lourens, epidemiólogo trahando na Departamento di Epidemiologia i Investigashon na GGD, ku a hasi e trabou minusiosamente pa chèk kua ta e kontaktonan ku tin kontakto ku source, na unda e clusternan ta, kua ta cluster, etc. Na mi purba splika lokual bosnan ta mira. E kolónan no tin un nifikashon spesial, ta djis pa apartá gruponan ku ta ligá na otro. Un e definishon ku nos ta usa ta un cluster ta por lo ménos tres kaso ligá na otro na un òf otro manera òf mas. Anto manera bo por mira riba e pantaya nos ta papiando awor aki di kuater cluster. Ki men te parti robes bo ta mira e sifranan 36, 44, 45. Esei ta e numbernan di e kasonan. Ke men nos no ta usa nòmber pa nos buta afó, nos ta numerá tur e kasonan, anto esei ta e kasonan ku ta ligá ku otro huntu. Ke men e tresnan ei te parti robes ta forma un cluster chikitu di tres persona. Meimei e di dos banda di dje bo ta mira un cluster di ku ta tur na blou òf lichtblou òf blou un tiki mas skur, pero eseinan tur di un òf otro manera ta di link ku otro, anto esei huntu ta forma un cluster. E di tres cluster ta esnan na bèrdè. E bèrdenan tambe bo ta mira ocho kasonan ku ta ligá na otro, anto eseinan ta forma un cluster tambe. Anto te pabou na Shinishi tin un persona ku a a bia bin Kòrsou anto a bai bèk Boneiru, ta biba na Boneiru pero den e seno serkano di e persona ei. Entretanto ta tin kuater hende ku a test positief, anto p'esei tambe per definitie esei tambe ta un cluster. Ke men di? For de rest ta mira te ariba na mi no sa kon bo ta yama e kolor ei, lila, na ros i na hel ban bisa bo tin dos, dos i dos. Eseinan e definishon no ta ku e ta cluster, ta gewoon un pareha òf rumannan òf hende ku ta biba otro pero rondó di nan verder no tin otro kaso. Eseinan no ta un cluster. Pero e dos kasonan ta ligá den otro. Anto mas abou na parti robes te abou bo ta mira diferente numernan isolá, anto eseinan no a detektá di unda nan a kiko e fuente ta ta pa infektá nan i a sigui buska pero no a haña mas link. Nos a wòrdu puntrá si pa splika nos a bisa tin bia nos tin un kaso ku ta ligá na otronan anto otronan ainda no. Semper nos ta buska pa sa si tin un fuente ku nos por trace back si òf no, pero no ta semper esei ta logra. Tin bia ta logra, tin bia bo no ta haña sa. Tin bia manera den e promé kaso ta tin un kaso nos no por detektá di unda e fuente ta, p'esei nos a bisa fo'i dje momento ei bo tin chèns ku lo bin mas transmishon lokal, paso esun fuente ei el a bin di un kaminda, anto e por a infektá wèl otro hende, ke men ta bien posibel ku nos lo bai haña mas kaso. Anto dicho hecho esei ta lokual a sosodé. Ke men ta posibel ainda ku kasonan ta blo, dikon esei ta posibel? Paso tin hende ku por ta nan ta infektá pero nan mes no ta sinti nan mes hopi malu, por ta nan no tin síntoma òf por ta nan tin síntoma dje leve ei ku nan no ta rekonosé komo síntoma, en todo kaso nan no ta bai dòkter kuné, nan no ta haña ku ta algu serio, anto por ta asin ku nan sa mes nan por kana rònt ku e vírus, anto asina ei nan sí por añadí na transmití e vírus pa otro hende. Ke men si nos ta bisa ku nos no a haña un link, nos ta sigui buska, pero no ta semper bo por haña un link. Anto p'esei nos no ta bin bèk riba dje. Tin bia nos ta hañ'é, pero hopi bia e ta resultá ku ta imposibel. E no mester krea pániko, e ta reflektá e realidat den nos pais. Anto esei a bisa òf a purba di splika fe kuminsamentu, ora bo ta tin transmishon lokal, sin ku bo por detektá e fuente original, esei semper ke men di ku bo ta kore riesgo ku bo sa ku por bin mas kaso pasobra bo no sa na unda e fuente ta, anto bo no por a isolá e fuente mes ora pa evitá ku e sigui plama. Anto e ora bo ta haña transmishon lokal, anto esei ta lokual nos tin. Ke men di, no ta semper por detektá e fuente, nos ta sigui buska, nos ta purba mas tantu posibel, anto ora haña nan nos ta kompletá e imágen ku mi a mustra awor ei, pa wak si nos por link kasonan, si ta link kasonan naturalmente ta yuda, pasobra e ora ei bo por mihó isolá, anto detektá, anto tene hasi e contact tracing manera debe ser. Mi ta spera esaki ta trese un tiki klaridat, pasobra semper ta tin hopi pregunta over di esaki, ke men awor aki, manera mi a bisa ayera kaba den rueda di prensa, tin kuater cluster, ke men ta tres kaso òf mas, tin un par di tin un un ter un set di kasonan isolá ku no ta ligá ku otro ni ku niun otro hende ku nos por a detektá. Anto tin un un par di gruponan chikitu di dos, dos, dos ku ainda no ta forma un cluster, anto si a isolá nan anto ken tene nan separá e por keda na esei. Mi ta spera ku esei a trese un tiki klaridat di kiko nos ke men ku cluster pa anto si no e ora ei nos lo bin bek si tin nesesidat pa sigui aklará riba esei lo hasi esei. Un otro kos ku mi ke para ketu na dje naturalmente atrobe ta e medidanan. Nos a bisa una bes ku tin transmishon lokal ku lo nos tin ku tuma sierto medidanan pa purba mas ku ta posib mas posib semper mi ta brua den kon anyway as much as possible pa evitá ku e transmishon lokal ta eksplotá ku e ta bira dimas ku e ta bira den un forma ku nos no tine den nos man mas. Pero nos sa tambe ku nos tin ku bai ku koutelo. E medidanan ku nos ta tuma mester tin un balansa. Ke men di, nos tin ku protehá salú di nos pueblo, nos tin ku protehá nos pueblo, nos tin ku wak sistema di kuido, nos tin ku protehá tur eseinan, pero nos tin ku hasié na un manera ku e medidanan no tin un embergadura ku ta duna efektonan pió ainda pa e mes un komunidat ku nos ta purba di tene safe. Ke men di bo ke bo tin ku hasi sierto tuma sierto medidanan pa protehá salú, pero bo ke hasié na un manera ku e tin ménos efektonan riba e mes un komunidat ei ku mes ménos efekto negativo posibel. Anto p'esei mes tin un sistema di eskalashon, anto p'esei mes nos tin e fasenan. Por ta ta bon ku nos repasá eseinan un be mas. Si mi por haña e siguiente slide, e ora ei pa laga nos kòrda kiko e eskalashon ta, e fasenan di eskalashon. Bèrdè ta te ariba ta e fase ku nos tabata den promé ku esaki, ku kaminda nos a papia solamente over di kasonan importá, nos a por a detektá, nos ta sa fe unda ta bin, por a isolá e kasonan, anto por a evitá pa e sigui plama. Ora bo tin transmishon lokal, pero bo sa na unda e fuente ta, ainda e ta hopi posibel pa bo tene e asuntu limitá. Awor aki nos ta den fase dos. Ketu bai. Lo mi bin bek riba esei pa splika. Transmishon lokal, pero e fuente original ta deskonosí. Esei ta buta nos den situashon ku nos ta, ku bo sa e ora ei ku e kantidat di kasonan por sigui plama pasobra bo no sa na unda e fuente ta. Anto nos a hasi nos bèst e ora ei, anto atrobe e pilarnan pa hasi esei ta purba detektá mas pronto posibel, isolá e kasonan ku nos a haña, anto hasi e contact tracing te huntu ku hendenan, purba haña mas tantu hendenan ku ta super ligá na e personanan mes pa e ora ei sigui tèst nan, anto sigui bai wak si por isolá hende mas lihé posibel pa evitá ku ta sigui plama. Nos ta den fase dos. Fase tres, ban bèk e e pantaya ei, fase tres ta ora nos paña e e plachi awor di awor bèk? No? No por? Ateli. Fase tres ta ora e kantidat di transmishon lokal ta bira mas tantu, esta ku e kantidat di klusternan ta subi òf bo ta haña un outbreak di un bia ku dies hende òf mas hende pareu, esei ta e momento ku bo ta bisa mester bai tuma èkstra medida, mester bai un tiki mas leu ku nos a bai te ku awor aki. Anto por fin si tin transmishon ekstenso den bo komunidat ku bo ta menasá pa surpasá bo kapasidat di kuido, esei ta e momentunan kaminda bo ta bisa bo tin ku tuma e medidanan mas fuerte ku tin. Anto e ora ei nos ta papiando over di e lockdown, plachi di dia, tur e kosnan ei. Pero nos ta purba evitá yega na einanan, anto esei no ta e promé medidanan ku nos ta bin kuné mes ora, pasobra tin ku tene kuenta ku covid tei, e tei pa keda, anto nos no por bai dal bai sera henter ekonomia di bida normal ketu bai pa kada un ku ta bin. P'esei nos tin ku wak ku koutelo atrobe e balansa mester tei kon nos ta kuida salú di nos di nos populashon mas tantu posibel i tòg laga hende, laga populashon biba tambe. Ke men di tòg tene e balansa ei ku e efektonan di e medidanan ku nos ta tuma no ta overshoot su meta. Bon, ban ban un tiki bèk mas estrecho awor aki den fase dos. Ke men mi ta spera ta duidelijk, nos no a yega fase tres ainda, nos ta ketu bai den fase dos, anto dikon esei ta importante? Paso tin un lógika ki ora nos ta hasi sierto kos. Por ehèmpel, mi lo bin bèk mas ekstensivo un djis aki riba e punto ei. Tin diskushon over di kon por ta ku ta laga sierto kosnan tuma lugá pafó, pero afó ta bisa ku sierto kosnan no por tuma lugá mas, pero skolnan sí por keda abrí. Kaminda tambe tin aglomerashon. Mi ta bin bèk riba esei. Tin un momento ku en bèrdat ta bo ta bai sera e skolnan. Esei ta den fase tres. Bo por pensa riba seramentu di skol. Nos no ta den fase tres ainda. Kòrda e balansa, kòrda tambe e efekto lo tin si bo ta sera skol. Pero mi ta yega na esei un djis aki. Ke meni nos ta den fase dos, anto a tuma sierto medidanan ku ta pas na e fase dos. Esun mas importante, anto esei ta kosnan ku ta keda semper, ta evitá si bo tin kasonan ku lokal ku ta sigui oumentá, e medida di mas importante ta e tenementu di distansia i pa evitá ku tin aglomerashon di hende. Pakiko? Lokual a splika vários biaha, nos ta bolbe ripití òf ami ta ripití anto, e manera di transmití e vírus di un hende pa otro hende ta via gotanan, via bo sistema respiratorio. Ora bo papia, ora bo tosa, ora bo nister, anto bo ta hasi esei na un manera no protehá, keme bo no ta tapa bo bo tos, bo no ta tapa nister, bo ta muchu seka di otro, E gotanan ku ta bo ta emití e por bai den airu, otro hende ta hala rosea, nan ta wòrdu infektá. Si bo ta den un lugá chikitu ku hopi hende riba otro, anto e ora ei e gotanan por ta ta gotanan mas chikitu ta wòrdu formá, anto esei nos ta yama aerosol, eseinan por keda un tiki mas largu den airu, sigur si bo ta papia over di lugánan paden ku ventilashon malu, ku no tin ventilashon habrí pa ku nos airu fresku ku por bula bai e ora bo ta kore mas riesgo ku pa infektá otro. Ke men di pa evitá aglomerashon ku hopi hende riba otro, mantené distansia, eseinan ta e medidanan mas importante ku nos por tuma. Laga nos ban bèk e plachi di fase dos, e promé plachi. Sí. Ke men di ta evitá eventonan di aglomerashon. Ke men e aktividatnan públiko kaminda ta kanta, kaminda ta baila, kaminda tin músika, dikon? No pasobra nos ta target farándula, pero pasobra nos sa ku e tipo di di eventonan ei por ta un asina yamá super spread event. Por tin mester di un òf dos hende so ku ta infektá ku tin un kantidat di vírus haltu den patras den nan garganta. Si tin hopi músika, hopi hende riba otro, hendenan tin ku papia mas duru pa tende otro, ta grita òf asta ta kanta, anto asina ta plama e vírus, asta si ta pafó. Pafó ménos chèns ku paden, pero e ta sosodé si bo tin, bo por imaginá bo si bo ta pafó riba un beach ku tin 3000, 5000 hende enanan, e ta bai sosodé. Esei ta e zogenaamde super spread event. Esei ta e punto tambe dikon nos ta evitá kanto tambe na iglesia. E no ta bai pa pret, e no ta bai pa daña e e e experiencia religioso of ku nos tin algo kontra di esei. Absolutamente ku no. Pero nos tin ku protehá e salú di nos poblashon, anto nos sa una bes ku bo tin transmishon lokal, bo no sa ta ken por ta infektá, tambe den iglesia por ta sinta hende ku ta infektá i asina infektá otro hende. P'esei nos tin ku purba tuma e medidanan pa evitá mas tantu posibel ku e malesa ta sigui plama. Ke men di, p'esei e di dos punto, no ta permití grupo di kanto òf kantamentu huntu den iglesia òf den durante servisionan religioso. Ora tin un aktividat kaminda tòg hende ta bin huntu, nos a bisa ku e spasio, foral nos ta papiando over di stadionnan etcetera, e spasio no por ta mas e kantidat di hende no ku ta okupá no tin mas si ta mas tantu ku 50% ku e kapasidat maksimal, pero tin un límite maksimal tambe den den stadionnan grandi. Dikon? Bo por bisa, tende, bo tin stadion di SDK ku tin 10.000 lugá, dikon ta 250 so? E ta tiki? Sí, e ta tiki, klopt. Pero kòrda ora bo drenta i sali, bo tur ta drenta i sali di mes un òf un òf dos lugá so. Ke men tin un aglomerashon di hende ora di entrada, ora di salida, ora di bai bar òf snack pa kumpra konan tambe tin un aglomerashon. Eseinan ta e konan ku nos tin ku evitá. Ke men di nos ta nos ke laga e deportenan sigui, nos ke laga un kantidat di hende tòg por bin wak pero nos tin ku limitá e kantidatnan. Overigens, shonnan, nos ta spera si nos ta logra, anto si nos ta logra dam in e transmishon lokal ku nos tin awor aki, nos ta evaluá eigenlijk kada tres siman. Dikon tres siman? Pasobra bo ta tuma, òf tres òf kuater siman, bo ta tuma e periodo di di inkubashon ku ta dos siman plus un siman derbei pa wak un overloop si el a baha si òf no. Den laga nos bisa kada tres pa kuater siman ta evaluá si konan bai bon e ora bo por deeskalá bèk wak si esei ta posibel si òf nò. Ke men no ta medidanan ta pa semper, ta pa awor aki pasobra nos tin e transmishon lokal ku a oumentá, si nos logra kontené e ora nos por deeskalá atrobe. Laga nos ban bèk e slide. Ke men esei ta e lógika dikon tòg ta limitá e kantidat di hendenan pa evitá juist e aglomerashonnan di hende riba otro. Anto, e último ta bisa no ta permití fiesta privá mas ku sinkuenta persona, esei for di momento ku tòg nos a eskalá bèk, esei tampoko no ta konta mas. Eigentlik nos a bisa awor aki fiesta privá no por. Fiesta privá, dikon? Pasobra den e fase ku nos ta den awor aki, a nota ku juist e a schuif e brote a bai e seno familiar, e seno den kas, e fiestanan ku bo propio grupo di hende òf famia òf amigunan, ku eseinan ta formando brote. Bo ta nota mira esei so na Kòrsou, no ta nos so ta hasi koi, esei ta rònt mundu. Esei a nota na Hulanda tambe, por ehèmpel. A not'é na Aruba tambe, por ehèmpel. A not'é di diferente lugá. Si nos ta bisa aglomerashonnan grandi no por, e ora a para esei òf purba para esei den e esfera públiko, pero bo ta mira ku kon nan ta sigui na kas tòg, anto e ora naturalmente e oumento ta sali for di un otro brote, ke men bo tin ku hasi algu pa limitá eseinan tambe. Ku esei ta ferfelu, ku e no ta dushi, esei ta klòp. Esei nos sa, ta konsiente di dje. No ta hasié pa prèt tampoko, no ta hasié pasobra nos gusta ferfelá hende, pero pasobra eseinan ta e medidanan ku bo tin ku tuma ku naturalmente tin un efekto riba por ta bida di hende mes, pero ku e no tin un efekto i un impakto grandi riba ekonomia òf komunidat komo total. P'esei tin ku hasi eseinan pasobra esei ta e fokonan di kaminda e brote por ta, anto esei ta lokual nos ta target riba dje pa limitá, pasobra si nos ta limitá esei e ora e mas pronto posibel nos por bai bèk normal sin ku tin un efekto grandi riba e populashon. Hende ta puntra dikon pafó si snack 25 hende paden no Tin un diferencia. E diferencia ta ora bo ta cerca, ora bo ta den cas, ora bo ta den un comunidad cerá, e chens pa tin aglomeracion, e chens pa pa pasa e infeccion di uno pa otro tog ta mas halto paso e distancia ey bo ta laga bay. Pafó solamente ta posibel si en berdad ta mantene e distancia social. Esey ta locual polis tambe ta bin controla. Ta posibel pa tene distancia, no tin aglomeracion grandi di hende, ok. Si no tin, no ta logra di tene, e ora tin cu tuma accion tambe pa evita esey, pasobra nos no t'ey pa nek hende of pa ferfela of pa stroba, no, nos nos ke laga con nan bida sigui mas normal posibel, pero nos tin cu mantene e balansa di locual mi ta papia di dje cada bia, cu nos no ke pa e malesa sigui plama den nos pais paso si e sigui plama e ora ei esunnan ku ta mas vulnerabel pa nan si haña un malesa mas severo esei esei ta e gruponan ku nos tin ku protehá i evitá ku e ta guia na un situashon kaminda nos kapasidat di kuido ta wòrdu surpasá. Bon, laga nos sigui ku e e fase dos ei. Ke men di, si nos tin, manera nos ta awor aki, fase dos, nos tin algun cluster, nos tin kantidatnan limitá, nos no tin outbreaknan di un bia di dies hende òf mas. Kada bia nos ta bin ku un par di hende. Ayera, por sierto, nos a anunsiá tin dies, pero e diesnan no ta forma parti di un. un kos pareu. Ta tin shete lòs plus tres ku ta ligá na kasonan previamente detektá. Ken p'esei nos ta ketu bai den fase dos. Manera mi a bisa awor, e aglomerashonnan grandi na snack bar etcetera no mas ku 25 persona semper en kuando ku tin posibilidat ku en bèrdat bo ta mantené e distansia. Esei ta e konan ku nos ta wak. Nos no bai konta presis si tin 26 òf 28 òf 24, pero e posibilidat ku bo ta tene distansia for otro pa bo por mantené e siguridat ku e no mester ta un super spread event. Den kasonan di kuido pa hende grandi, por ehèmpel, nos tin ku kuida nos hendenan grandinan, si nos a bisa for e prinsipio, p'esei ta limitá e kantidat pa biaha ku ta bishitá. Nos sí ke pa bishitá, pasobra bishita pa nos hendenan grandi ta sumamente importante pa no laga nan na kaya, no isolá nan muchu. Anto pa sòru pa e ora ei limitá e kantidat di bishita sí na un persona pa biaha pa e ora ei tene e chèns abou pa por infektá e persona ku bo ta bishitá. Anto na na restaurantnan òf barnan ku ta bai nos ta rekerí registrashon dikon pasobra si a detektá un kaso den futuro Anto e ta bisa ku el a bai sierto restaurant òf bar, e ora ei ta posibel mihó pa trace back esunnan ku posiblemente tabata den kontakto estrecho ku e persona ei. Anto esei tambe ta yuda nos kontené e transmishon mas tantu posibel. Bon, eseinan ta ehèmpelnan di e medidanan ku nos ta tumando awor aki kaba den e fase ku nos ta den awor. Ora ta bai fase tres, anto esei ta e siguiente plachi, fase tres atrobe. Ki ora bo ta yega fase tres? Ora e transmishon ta sigui bai, anto ora bo tin mas tantu hende pareu ku ta bira malu, ke men gruponan grandi pareu ta bira malu, ta wòrdu detektá komo positivo, anto bo bo ta bo kantidat di clusternan ku ta sigui plama ta surpasá e kantidat di dies, e ora ei nos ta bisa nos ta den fase tres, anto e ora ei tin ku sigui eskalá. Laga nos wak e plachi di fase tres. Ke men di, e medidanan ku mi a kabi menshoná naturalmente tur eseinan ta keda vigente paso e medidanan èkstra ku ta bin ta bin riba esun ku ta in place kaba. Bo tin ku wak bo staf di den seno di hospital di salú públiko pa bo por prepará bo mes pa si tin un oumento esei lo bai resultá den un oumento di nesesidat di kuido. Anto e medidanan ku bo ta introdusí ta lokual a bisa ora i kaba, e toke de keda di anochi ta wòrdu introdusí òf ta un di e medidanan ku por tuma. Ta purba, esei eigentlik nos ta bisa fo'i awor aki kaba, purba mas tantu posibel traha na kas. Maksimal kantidat di hende ku por ta huntu ta redusié pa dies maksimalmente. Anto sierto organisashonnan manera teater, sine, kasnan religioso, aktividatnan deportivo, skolnan tambe, frontera, bon ya frontera atrobe esei ta un mal palabra pero por disidí ku ta limitá e e migrashon di hende pa bin paden di nos pais. E tipo di medidanan ei ta lokual ta esunnan ku ta pas na fase tres. Atrobe bo por disidí ku bo no ta bai introdusí nan tur pareu, ku bo ta hasi un par, anto e ora e wak si esei tòg ta logra mantené e asuntu bon, anto si no bai bo por bin ku nan tur. Pero manera m'a bisa awor ei, bo ta mira ku e fase di seramentu di skolnan ta bin den fase tres, no awor aki. P'esei mes atrobe mi ta ripití, tin un strategia di eskalashon. E ta bai ku a base di konosemientu, a base di teorianan pa wak kua ta e medidanan ku bo tin ku tuma ku tin efektonan basá riba e embergadura di e momento ei di e malesa riba bo populashon. Ke men, bo no ta bai hasi kosnan dimas pasobra kada kos ku bo ta hasi dimas ta trese kuné un, mi no sa e palabra na papiamentu, pero na hulandes un ontwrichting, ke men bo ta kibra e e e e e organisashon, e struktura den bo komunidat. ku tambe tin un efekto malu riba nos tur i tambe trouwens riba salú di hende. Si mas hende lo bai pèrdè trabou, mas hende ta yega den problema, mas hende no tin koi kome, no tin nan nesesidatnan básiko, esei tambe tin un impakto no solamente soshal, ekonómiko, pero tambe riba e salú di e hendenan mes, foral hendenan ku ta kore mas riesgo. Anto p'esei nos tin ku tuma e medidanan ku un balansa, no ku kore kab'é gai, no hasi tur kos mes ora pa e kosnan mas pisá ku tin, pasobra bo ta overshoot your purpose. Bo meta mester ta pa protehá salú di populashon na un manera balansá ku bo ta sòru pa tòg e no tin efekto grandi riba ni salú ni nivel soshal ekonómiko riba bo pais. Esei ketu bai te ta e meta. Awor, atrobe la mi atendé ku e pregunta, wèl, Kon por ta ku bo ta laga na bar snacksnan si 25 hende òf na stadion 250 hende? Anto skolnan si por ta limitá, ke men e kantidatnan limitá, pero na skolnan si bo tin masha hopi hende. Bon, ma purba di splika tin un diferensia. Un diferensia grandi ta na skolnan, anto nos sa di siensia, di e investigashonnan sientífiko ku e grupo entre sero ku 18 aña no ta un e grupo ku ta fomentá mas tantu transmishon den bo komunidat. E chèns ku muchanan pega ku e vírus ya kaba ta abou, e chèns ku nan ta esunnan ku ta pega otro hende ku e vírus tambe ta hopi abou. Ora nan ta chikitu ta algu mekániko pasobra nan no tin hopi forsa, pero tambe e hóbennan hopi bia nan no ta hopi malu, nan no su nan un òf otro manera no tin hopi por ta konsentrashon di vírus. En todo kaso pa un manera òf otro nan no ta esnan ku ta sòru pa hopi transmishon di e vírus den bo komunidat. Anto esei ta e motibu dikon bo tin mas leeway na skol. Kende no ta kompletamente korekto si ta bisa ku na skolnan si ta tuma mas riesgo. Lo no tuma riesgo asina si e lo no ta safe. Esei ta lokual nos ta hasiendo ketu bai. Nos por tuma mas leeway na skol pasobra juist e gruponan di sero pa 18 juist no ta forma e grupo di menasa mas grandi pa infektá otronan, ni pa bira infektá, ni pa nan infektá otro. Mayornan por infektá nan yu, mas ku alreves. No ta e muchanan ta infektá nan nan mayor, pero alreves. Ke men di, p'esei ta e motibu dikon na skolnan si bo por tuma mas leeway, pasobra bo ta papiando over di un grupo kaminda tin ménos chèns ku nan ta añadí na e transmishon lokal. Mi ta spera esei ta duidelijk. E maestro di skol bo por bisa bon esei ta por ta ta forma un parti di e grupo di di riesgo, esei ta bien posibel, p'esei si nos ta bisa e maestronan, e gruponan t'ei, abo si tene distancia mas tantu posibel, tene bo mes na e reglanan. Esei ta eigenlijk e modus operandi. Si banda di esei tin un diskushon, mi mes trouwens tambe a bis'é, ku bo tin ku sigui wak métodonan pa enseñansa ku por ta ta mas efektivo. Naturalmente nos tur ke gruponan mas chikitu. Esei bo tin ku sigui traha riba dje. Pero esei awor aki pa motibunan di salú e no ta korekto pa bisa ku bo ta tuma riesgo di mas pasobra bo ta laga skolnan habrí. Esei ta bira un issue ora bo ta den fase tres, e ora nos ta tuma e medida ei pa juist duna otro hende un chèns pa keda kas tambe pasobra tin mas kos ku ta sosodiendo den bo komunidat, tin mas chèns pa plam'é, anto ora yega e fase ei, e ora ei lo tuma e medido ku ta ligá na e fase ei. Esei no ta e kaso awor aki, anto p'esei por hasié. Mi ta spera ku esei ta duidelijk. Atrobe bo ta papia over di un grupo e muchanan vooral ku no tin chèns grandi pa nan infektá ni pa nan infektá otro hende. Ta bisa tambe si, pero what about e grupo mas grandi di 18 pa 24? Si, eseinan ta mayornan, un tiki mas mayor di edat, eseinan tin ku tene e distansia mas tantu posibel pa sòru pa en bèrdat bo no plama e vírus bou di nan òf otronan. Pero tambe hende hóben atrobe nan no ta e focus di mas grandi pa nan mes, pero ora bo ta surpasá 18 aña si bo por añadí na na transmití e malesa mas tantu. Kòrda tin un kos mas ku mi kier a bisa, anto nos ta nota ku hopi bia nos ta purba splika esei e asuntu di un hende ku ta tin kontakto ku un hende ku a tèst positif. No tur hende ku ta tin kontakto ku un hende ku ta tèst positif te mester bai den karentena òf mester wòrdu di tèst. Nos ta hasi distinshon entre lokual nos ta yama close contacts, ke men esunnan ku ta hopi será ku bo, anto eseinan ta hende ku tin kontakto ekstensivo òf íntimo, ekstensivo di durashon largu di mas largu ku por lo ménos dies, diesinku minüt i mas largu, frekuente intensivo durante dia. Eseinan ta esnan ku nos ta konsiderá close contacts. Ke men esei por ta den seno di famia, dependé di den amigunan, dependé di e trabou kon estrechamente bo ta traha huntu ku nan. Esei ta e grupo ora nos tin un hende ku nos a detektá ku ta positif pa papia kuné pa gana kada unu ken ta esunnan ku a traha mas tantu kuné. Ora nos ta yama e grupo ei atrobe ta check af kiko e situashon ta pa disidí si en bèrdat ta un close contact si òf nò. Anto e ora ei esunnan ku en bèrdat ta close contact pasobra si nos ta fair ku otro, eigenlijk e close contactsnan ku kada un di nos tin ta hopi limitá. Kasi no tin hende ku tin ku shen diferente hende tin close contact. Bo no tin ni sufisiente tempu den dia pa hasi esei. Ke men si bo ta eerlijk ku bo mes, esunnan ègt ku bo tin kontakto kuné hopi intensivo pa mas ku diesinku minüt, intenso, íntimo, frekuente, nan no ta hopi. Eseinan, e grupo ei ta esun importante pa nos gara, pasobra den e grupo ei bo tin mas tantu chèns ku a infektá. Kòrda ku no tur hende ta wòrdu infektá, no ta nesesariamente ku bo wòrdu infektá. Kòrda ku e attack rate, asina yamá, di e vírus e no ta dje haltu, un kantidat limitá di henter bo poblashon ta wòrdu infektá. E ta importante pa nos gara esunnan ku a wòrdu infektá mas mas pronto posibel pa evitá ku ta sigui plama, manera ta bisa semper. Bon, ke men di esnan ku ta kore mas riesgo pa nan infektá ta juist e close contacts, e grupo e grupo chikitu ei kaminda tin kontaktonan será. Einanan, esunnan ei, nos ta pidi nan pa bai den karentena, karentena, no isolashon, pasobra nan no ta malu. Nan a wòrdu eksponé posiblemente na e vírus. Anto bo ke evitá si a lo largo resultá ku nan en bèrdat tambe ta sali positivo, ku bo tin nan den karentena kaba pa a sigui asin'ei evitá ku nan riba nan mes, riba nan turno, nan ta sòru pa e sigui plama. Ke men p'esei bo ta buta un hende den karentena, aunke e no ta malu. Bo ta tèst nan. Si nan ta sali negativo, esei ke men di ku e chèns na e momento ei ku nan ku no ta positivo por a kontagiá otro hende alrededor di nan ta, bo por bisa, sero. Dikon? Pasobra en todo kaso no a detektá e vírus na e momento ei, esei no ke men di ku nan no ta infektá, por ta e vírus ta sali despues, pero e sí ke men ku na e momento ei En todo kaso no ta tin sufisiente konsentrashon di e vírus pa por detektá, anto following from that no ta tin sufisiente vírus pa e por a infektá otro hende tampoko. Ke men e ora ei tur su kontaktonan ta safe. Si e ora ei foi e momento ei e no tin kontakto mas ku su famianan òf hendenan serkano, e ora eseinan por sigui bai hasi nan trabou. Si e persona ei si a test positief, e ora ei nos tin ku wak e close contactsnan di e persona ei, anto bai wak mas hende pafó di e ring promé. Esei ta e sistema ku nos tin ku traha riba dje. Pa e ora hasié posibel pa un manera mas efisiente gara na un manera efisiente i efektivo gara e hendenan ku tin mas chèns di ta positivo i tuma e medidanan nesesario. P'esei nos ta bisa un hende ku a tèst positif nos ta wak su kontaktonan ligá ku mas serka di dje. Si e denan e hendenan no a tèst positif e nan kontaktnan será nan no mester ta den karantena ni anto foral no serka di nan pasobra esunnan ku ta close contacts si tin ku keda den karantena pasobra tin un inkubashon di dieskuater dia kaminda nan si por bira positif pero nan kontakto no ke men nan juist no mester ta den karantena huntu ku nan. Mi ta bisa esei eksplisitamente pasobra nos a nota ku sierto kompania instansianan, skolnan, juist ta bisa al reves, ai no, si señora ta kontakto, anto asta si señora tèst negativo, e yu tambe tin ku bai bèk keda den karantena ku bo. Juist no, bo tèst negativo, e yu no mester ta den karantena. Anto esei ta algu ku nos tin ku palabrá ku otro pa instansianan, ku skolnan, ku otro organisashonnan no duna advisonan over di karantena òf bai tèst riba nan propio kurpa sin ku el a bin for di nos. Pasobra e ora ei si nos ta brua hende, nos ta brua asuntu, anto nos ta ripará ku esei ta tuma lugá. Tin instansianan, tin tin negoshi, organisashonnan ku nan mes ta manda nan hende bai tèst sin ku esei tabata palabrá ku nos. E ora nos ta pèrdè bista di ken a tèst, ken no a tèst, pakiko nan a tèst, nan tabata kontakto, nan ta tin keho si òf no, nos no sa. Dòkter di kas no a wòrdu involví, GGD no a wòrdu involví, hende ta bai tèst, nan ta tèst nan, anto e ora, and then what? Anto e ora ta pèrdè konteo, no sa kiko ta pasando. Ke men por fabor shonnan, no hasi esei. E ta brua kos mas tantu, anto e ta hasié mas onoverzichtelijk ku ta nesesario. Ke nos ta pidi promé, no tuma medida komo instansia, komo organisashon, sea un skol, sea un negoshi, sea un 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 organisashon grandi, whatever it may be, no tuma medidanan riba bo propio kurpa. Overleg promé ku nos, por fabor sigui e advisnan di GGD, anto no bai hasi otro kos. Si hendenan tòg ta primi pres pasobra nan ta preokupá, nos ta komprondé. Si ta nesesario, laga nos purba, nos ta hasié den vários okashon, e ora ta organisá un Zoom, ta duna hende e oportunidat di hasi pregunta, nos ta splika kiko nos ta bezig kuné i pakiko nan por keda trankil òf pakiko nos ta hasi sierto kosa ku nos a hasi. Laga nos atendé ku e inkietutnan ku tin, laga nos atendé ku e preokupashonnan ku tin. Pero no bai hasi kos deskabeyá, paso esei sí ta hasi e trabou aun mas tantu i mas difísil pa nos tur. Nto e chèns ku juist nos ta dirigí nos atenshon riba e hendenan ku tin mester di dje, esei ta wòrdu perhudiká. Ke mi por fabor atrobe mi ta pidi, no manda hende pa loko pa tèst. No tèst hende pa loko. No a duna advis pa karantena kaminda si e juist no ta e intenshon. Laga e advisnan sali for di GGD, por fabor. Anto sigur no ora hende mucha wòrdu bisa pa nan por bai nan por bai skol numa, juist no bai manda nan bèk den karantena kaminda e persona ei ku ta en kontakto a tèst negativo. Juist Dòkter? esei no, pasobra e ora juist si bo ta buta e mucha na mas peliger. Ki men, please don't do that. Dòkter? Mi a papia hopi, mi ta kere. Mi kier a por fin lag'é na esaki, mi ta spera ku e tabata duidelijk. Anto si tin otro pregunta den futuro over di esaki gustosamente lo mi bin bèk riba esei. Mi kier desea bosan tur un felis djadumingu i tur kos bon. Danki Dòkter Gerstenbluth, danki pa e informashon importante kompartí ku nos komunidat. Boso sigui e tema, sigui e notisianan aki atrabes di bo media preferí òf pa esunnan via di esunnan di ofisial di Gobièrnu di Kòrsou ku ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal di YouTube, tambe kanal 84 riba tantu Flow komo TDS. Subscribí na nos plataforma di WhatsApp 5640440, pero tambe bo por haña delaster un di e plaatjes, slides ku ta wòrdu mustrá durante di e seshonnan aki riba nos página ofisial ta www.gobierno.cw. Por último, mi ke kòrda tur hende ku nos ta den e periodo un bia mas atrobe, kaminda aglomerashon no ta permití. Por fabor, yama number 917 i polis lo atendé di forma debido ku esnan ku ta den e violashon aki. Mi ke duna boso tur danki un bia mas pa a sintonisá nos awe i laga nos bisa te e próksimo okashon.